Bonzour a tous, bann kamarad, bann frer, bann ser. Nou fer nou video ki apel deziem. Si premie fwa ki zot pe vinn ekout sa, get video premie avan, apre se get sannla la. Silvouple, lerla zot pou konpran. Nou pe kontign video ki nou ti fer yer. An se moman, boukou kiksoz pe pase dan Moris. Nou pa'nn perdi lobzektif sa seri video la, se fer konpran ki finn arive depi bien, bien avan dan listwar pou vinn ziska zordi an 2019. E kan sa seri video la pou termine, li pou termine avan le 1er me, lerla nou pou donn nou bann solision dan nou video ki nou apel video final. Right? Ena bann zafer ki nou pe koze dan nou video, kouma mo ti dir yer, li bien, bien ris, li bien, bien for, li kapav mem boulversan pou sertin, parski li remet an kestion tou bann zafer ki nou krwar nou kone. E li enn exersis mantal difisil, enn exersis sikolozik difisil pou konpran bann kiksoz lor enn nouvo fason. Nou fason, nou redir ankor, li siantifik, li get li avek enn regar kouma enn siantis sosial, enn siantis imin, e nou pran tou kiksoz an konsiderasion, tou bann disiplinn akademik. E, biensir, dan lekol filozofi, so rol, enn so rol se edike, fer training pou dimoun. Zot pe gagn fasilite pou get sa bann video la, pou zot mem, zot fer enn progre intelektiel. Pou swiv nou bann video, zot pa bizin bel sertifika, mem si zot pena sertifika siziem, li napa fer nanye. Zordi nou pou koumans avek enn exersis sinp. Sinp. Zot pou gete ki mo pou dir. Zot met enn poz lor sa video la. Zot gete si pa zot kapav konplet sa lexersis la. Konplete, kouma mo'nn explike, li koumans la, li fini la. Pa aret lamwatie, dir mo'nn fini. Non, ou bizin aret kot ou bizin arive dan bi. Nou fer sa lexersis la, mo pou prezant zot lexersis la, zot met enn poz, zot sey fer li. Si zot reisi, tre bon. Si zot pa reisi, alafin, mo pou explik zot lasolision. Enn exersis pou larg, pou liber zot lespri. Right. Zot trouve ena de ver la, hein? Enn, so konteni, li bien, bien vizib, ki li enn kouler diferan. Pa siro tamarin, sa, hein? Sa la, ena delo ladan. Lexersis la, li sinp. Kouma pou met sa delo ki dan sa ver la, ladan? Dan sa ver, apel li siro tamarin. Me pa siro tamarin, sa. Kouma pou met sa ladan? Fodre tou seki ladan rant dan sa ver isi la. Kouma pou fer? Gete si zot kapav fer li. Met enn poz, al dan zot lakwizinn, sey fer. Si zot pa reisi, alafin, mo pou explik zot kouma fer sa, li sinp. Se samem seki nou apel enn experyans siantifik. Dan tou bann disiplinn kouma nou al etidie, sipa biolozi, simi, dan lekol, sikolozi, dan liniversite, ou bizin fer bann experyans. E sa, enn experyans filozofik, pratik. Right? Seye, si ou pa reisi, li pa enn problem, mo pou explik ou kouma fer li. Tre sinp. Nou pe anvi liber ou panse. Savedir, apartir sa video la, bann de trwa kiksoz ankor nou pou dir, li kapav sokan, boulversan. Ah, mo pa'nn tann sa. Oh yo, gete li pe dir. Me, ena enn zafer ki bizin fer. Bizin dir ou kiksoz kouma li ete. Sa, enn disiplinn ki enn akademisien ena. Nou pou dir ou, ena kiksoz bien, bien fran. Nou pa pe fer lager, nou pa pe fer nanye, nou pe dir ou bann zafer ki bien, bien fran. Si ou anvi aksepte li, ou aksepte li. Si ou pa anvi, me pa zordi, pa dime dan lavi, e si bann dimoun ki fer resers, kouma nou, nou finn fer, e nou ankor pe fer, e nou pou kontign fer, ou pou gagn sa fas a fas ar ou. Lerla ou pou mazine sa video la, right? Se sa de ver la. Kouma met sa delo prop la dan sa lot ver la? Kot ena enn likid opak. Right. Tou dimoun zordi gramatin pe koz bann zafer Facebook. Facebook, enn ta zafer lor Facebook. Enn rasial, bann komanter, bann menas, tousala ena. Nou osi nou trouv sa. Nou osi nou trouv sa. Ena de kiksoz prinsipal ladan. Ena dimoun koze, dir, ah, kreol par isi, lot par laba, right? Apre sa, dimoun dir, bann Morisien. Bann Morisien. Ki ete enn Morisien? Si ou poz lakestion 100 000 dimoun dan Moris, laplipar pou vinn dir ou koumsa, kapav tou pou dir ou koumsa, be bann Morisien parski nou ne Moris. Sa, zot interpretasion. Eski kan ou ne Moris, ou enn Morisien? Se sa bi ki nou bizin arive konpran alafin seri nou program. Mo krwar finn ena enn reaksion alaswit nou piblikasion lor zournal yer, enn lareform konstitisionel, seki nou pe propoze, right? Sa osi, li enn solision. E zot pou konpran ki li pa enn solision, li lasolision. Samem sa solision la, sa. Dokiman la, enn dokiman antie, sa. Ou konpran? Nou finn gagn zis konklizion final. E nou pou pran lapenn explik enn zafer zordi ki apel morisianism. Kisannla ki Morisien? Dan nou dokiman, nou dir enn zafer kler e net, ou pa ne Morisien. Ou ne kom enn sitwayin de Moris. Finn dir sa de milie de fwa. Lor ou paspor, li pa dir ou, ou enn Morisien, li dir ou, ou enn sitwayin de lil Moris. Se sa, premie kiksoz ki ou bizin konpran. E la, ou kontigne. Nou dir pou enn dimoun vinn Morisien, li bizin fer enn zafer. Li bizin fer enn serman, ki li dir koumsa, kan li finn gagn 18 an, li enn adilt, li konpran, pardon. Li enn adilt, li konpran, li dir ki li aksepte, li aksepte bann valer morisienn. Ki sa bann valer la, sa? Pou koumanse, Lemo Morisien, enn sel plas ena sa dan Lakonstitision, li dir ena bann Sino-Morisien, me li pa explike ki ete Morisien. Anfin, amwin ki ena enn definision kler dan Konstitision ki ete, mem enn Konstitision interim, explike ki ete enn Sino-Morisien, nou pou konpran se enn dimoun dorizinn sinwaz ki finn ne a Moris. Swiv mwa la, enn dimoun dorizinn sinwaz, so bann gran fami dan Lasinn, so bann anset dan Lasinn, e li, li finn ne par bann sirkonstans dan Moris. Alor, li enn Sino-Morisien. Lakonstitision pa explik ou sa. Me li enn lakinn, enn mankman ki finn ena depi Lakonstitision, sipoze Moris. Pou retourn dan bann valer, se sa prinsipal kiksoz ki nou bizin defini. Enn Morisien, ki valer ki li pou obzerve? Nou pa les li lib, vid. Nou dir, "Ah, dimoun kone." Dimoun napa kone. Dimoun pa mem kone tou bann kiksoz ki nou finn dir. Dimoun pa kone. Nou pa kone ki zame ti ena labolision. E valer morisienn, dimoun kone? Si ti ena valer morisienn ki dimoun kone, pa ti pou ena sa bann fason dazir 50 dernie bann ane la. Gouvernman ti pou swiv bann valer morisienn. Non, ki gouvernman inn swiv, bann gouvernman inn vini pandan 50 dernie bann ane, zot inn swiv sertin kiksoz ki mo pa pou le repete la. Me rien, rien, rien a fer avek bann valer morisienn. Donk, kapav dir koumsa, ena bann lalwa, ena lalwa, ena lalwa, me zot pa aplik li. Si o depar zot ti serye, kone sa pou koumsa, ou pa gagn drwa kan ou pran enn dimoun pou travay, ou get so nom, ou get so ladres, ah, sa enn site sa, ah. Sa li, ah, non, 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 mo sirkonskripsion kot mo ne li, ah. Right. Mo pou pran dimoun la. Get ou nom, sa nom la, sa, ah. Ah, sa mo bann. Ou pa kapav fer enn zafer koumsa, dir ou enn Morisien. Me nou anvi tou dimoun asize otour enn latab. Ki ou politisien, ki ou relizie, ki ou sindikalis, ki ou enn dimoun ou pa krwar dan Bondie osi, ou asize, ou donn lopinion. Nou tou ansam, kom bann sitwayin de lil Moris, ki ena enn sertenn lintelizans, enn sertenn konpreansion, ki ini nou dan enn destin komin, ki nou bizin fer. Nou pa le, nou, lexersis nou fini fer, me nou pa le, kouma dir, met lor latab, dir, "Ay la, sa enn valer morisienn, tou dimoun swiv nou." Non. Nou anvi partisipasion. Si, kouma dir, ena bann zafer ki pa dir otour latab, be, nou pou dir sa, be, nou rekomandasion, koumsa, koumsa, nou diskite. E kan finn fini diskit sa, finn etablir li, sa bann valer ki ou ete kom Morisien la, sa, li rant dan Konstitision. E kan dimoun la pou ena 18 an, li fer so serman ki li pou mintenir, li pou obzerv, li pou respekte, li pou aplik sa dan so lavi toulezour, lerla nou pou apel sa dimoun la enn Morisien. Li pou pran boukou letan pou ki antie Larepiblik viv Morisien avek valer. Li pou pran boukou letan. Kapav, nou pa pou trouve, me pou ariv enn zour, dan 50, 60, 100 an, sa propozision ki nou fer aktiel pou enn reform de la Konstitision, kouma nou bizin ete, ki bann kategori bizin ena, lerla sa nouvo lekip ki pou vinn delavan, sa bann nouvo panser la ki pou vinn delavan, pou dir koumsa, be, nou sosiete inn sanze, nou bizin fer bann reform dan nou konstitision, reform dan nou sosiete, lerla, li a sanz li. Me pou lemoman, ena boukou dimoun ki koze, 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 zis pou fer lalang bate, me nou kone lalang pena lezo. Me nou, dan seki nou fer, parski li enn travay siantifik, li ena enn kolonn vertebral. Nou pa fer kouma dir gran, parski nou kone kot nou ete, nou kone ki nou ete, e nou kone kot nou pe ale. Samem ki mo invit zot, nou asize, nou reflesi, li pa pou pran boukou, enn, de, kapav maximum trwa rankont, sa zafer la fini kler, nou kone, nou tou ansam, kot nou pe ale. Nou tou ansam, nou al kot nou bizin ale. Et Morisien, se, kouma mo dir, enn koze sa. Enn koze. Nou bizin fer li vinn enn mekanism. Enn mekanism striktirel. Kree lavre sosiete. Kot kouma nou trouve la, elarzi avek bann norm iniversel. Seki nou bizin, dan nou mekanism ki nou met an plas, ena enn lazwa ladan. Ena enn lazwa ki kan enn dimoun, li gagn enn responsabilite, par exanp, ankor enn kou, mo retourn lor la, pran dimoun pou travay, enn rekriter pou dan servis gouvernmantal, letan li fer so rekritman, so bann interview, so seleksion, li dir koumsa, mo pe fer interview enn Morisien. Li aret get so nom, so ladres, kouler so lapo, ouswa bann zafer koumsa, ki sirkonskripsion li reste, me so swa vinn lor konpetans. E si enn dimoun merite, li pli bon ki lezot, li gagn li. Li gagn travay la. Se sa ki nou toultan nou anvi. Se sa ki toultan nou ena, kouma dir, lespwar ki sa dimoun pou fer sa interview la, li pou aplike. Konbien fwa, boukou parmi nou, mwa sirtou, nou panse sa bizin deroul koumsa, me li pa deroul koumsa. Seki, kouma dir, pou gagn travay la, nou pas par deryer, nou al get tel dimoun, tel dimoun, tel minis, tel sosiete. Voilà, dir, ah bon, nou pou get sa pou twa. Kot nou pe ale? E zordi, an 2019, ou pa bliye, parski nou ti koumans avek bann dimoun viktim inondasion. Si zot pe trouv dan enn sitiasion ki zot bizin res dan bann lakaz, kouma sa madam la ti pe explike, atase ar wayar, ki fer sa? Ki fer sa? Ki fer? Eski enn Morisien so lavi, li pe viv, si li viv kom Morisien, li kone sa exis, e li les sa vi al koumsa, li pa fer nanye. E sa bann zafer ki'nn arive avantier. Lerla, inondasion vini, madam la, so lakaz inonde, e apre sa, so landime, li al dimann so konpansasion. Non. Enn zafer ki finn arive parski finn ena enn abandon de Leta. Li pli konsantre li lor ranz bel bel batiman, metro leze, me li bliye sa laspe imin la. Limin ki nou pe reserse, li bizin donn nou valer di morisianism. Li bizin esansiel, li bizin prioriter. Me si zot anvi asize koze, pou nou fer enn kiksoz, enn deklarasion komin avek bann fors viv, avek bann parti politik, vini ar nou. Si zot ezite, be sa, zot pran zot responsabilite, zot zafer. Me nou, dan Gran Lekol Filozofi, nou pe al delavan. Nou kontra, mo'nn fini dir li, li avek lefitir. E lefitir, kouma li pou bizin ete? E kan ariv kanpagn elektoral, li bat so plin, bann ki finn ignor bann koze koumsa, zot pe vini avek bann sort kalite kiksoz zot pou dir, mo pa kone ki zot pou dir, me kan zot pou vini, si zot vini pou fer enn deba piblik ki ete, zot vinn koz avek nou, nou, nou pou invit zot. Si zot pa kone, si zot kapav tini, zot tini, si zot pa kapav, tweet. Ale, pa vinn ranplas, pa vinn intoxik dimoun avek tou sort kalite koze ki pe ena. Let imin, let morisien, li enn mekanism, kouma mo dir, ki pou amenn enn elevasion de lam, de la spiritialite dan lavi toulezour. Pou amenn konpreansion. Kan enn bann dimoun pou dir fer enn bann zafer ki napa bon, e pou diboute, pou dir koumsa, kouma enn Morisien, mo pa kapav fer sa. Pena nanye de seki nou dir ki ofans okenn relizion. Okontrer, bann relizie bizin vinn siport sa aksion la. Pena nanye de seki nou dir ki ofans okenn kominote. Parski sanse boukou kominote vinn dir, wi, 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 nou dakor. Me zot pa fer li an pratik. Kouma zot gagn lokazion pou trouv zot avek zot bann, enn lot kalite koze ki deroule ladan, dan enn serk ferme. Me tousala, zot vinn dir zot Morisien. Li pa Morisien sa. Li pa Morisien sa. Nou viv dan Lafrik, seki Gran Lekol Filozofi dir, nou amenn laspiritialite, lasazes. E lasazes, li koni par bann siantis, nou pou prezant zot enn ti zafer, kapav dan prosenn video. Me avan le premie, kot zot pou konpran ki lasazes, li sorti Lafrik. Bann pli ansien tan, bann pli ansien sivilizasion, li sorti Lafrik. E sa ki fer nou lam monte, nou spiritialite monte, rises nou lintelizans monte, pou atenn sa nivo, sa nivo kot nou konpran ki ete enn imin e nou respekte enn imin. Mo ti promet zot komansman enn explikasion. La, dever, delo, delo isi. Pa zi tamarin sa, ankor enn kou mo dir. Kouma ou fer sa delo la rant ladan? Si zot inn seye, zot pa'nn reysi, be, li sinp. Li tre sinp. Seki zot bizin fer, devide Lerla, met delo prop, kler ladan. Li sinp. Sa demonstrasion la, mo anvi fer li, fer zot bien konpran ki dan nou lespri osi li parey. Enn ta zafer dimoun inn met dan nou latet, tou sort kalite kiksoz ki fer konfizion, ki fer enn dimoun pans par isi, enn fraksion segonn apre, li pans par laba. Dimoun perdi. Dimoun perdi dan zot panse. Tou seki zot panse, parski enn dimoun inn dir zot enn zafer, se pa ki zafer. Zot panse, ay, mo dan sime drwat mem. Me non, enn konfizion, enn zeneral. Facebook inn montre nou sa. Facebook inn montre nou sa, sa dernie semenn la. Me kan nou anvi fer progre, nou bizin koumans par noumem. Par noumem, alinteryer de nou, alinteryer nou panse. Samem ki nou bizin gard seki nou apel enn lespri lib, enn lespri ouver. Alor, pou nou kapav konpran bann kiksoz, kouma zot bizin ete, nou bizin kas lasenn dan nou sikolozi, kas bann lasenn dan nou mantal. Me nou respir sa freser, nou respir lintelizans e nou respir lasazes. Samem sa demonstrasion la ti so bi. Pa bliye, subscribe, like, pres lor notifikasion, koumsa zot pa rat okenn video ki nou fer. Toulezour pou ena enn video, ziska avan le 1er me, parski kan dan video final, nou pou dir zot enn bann zafer. Fer zot kamarad kone, fer zot kamarad get sa bann video la. Nimero 1, nimero 2, nimero 3 pou demin, 4, ale koumsa, mo pa kone, kapav 6. Me sa, li pou enn gran sanzman pou bann dimoun ki inn ofanse kan zot inn tann sa video la, zordi, me zot pena okenn rezon pou ofanse. Mo pa'nn ofans personn ladan. Mo zis explik bann kiksoz kouma li ete. Right? Pou zordi, mersi pou zot atansion. Mersi ki zot inn swiv nou depi koumansman ziska finision sa video la. Nou donn randevou demin. Demin.